sahabat Rasulullah. Daripado sahabat-sahabat Nabi banyak yang tasuo, banyak yang menegaskan di dalam kitab-kitab, bapak-bapak dan ibu-ibu. Jadi, sebagian kecil daripado kito umat Islam, atau sampai yang mengharamkan memperingati kelahiran Nabi Muhammad. Di antaro kito yang ado malam kini, pandapek awak baa? Oi. Di antaro awak nan ado malam kini ko, pandapek awak ado yang mengharamkan? Nah, kito caliak dalilnyo. Dalam sebuah kitab yang bernamo Madarijus Suhuf, Abu Bakar di sinan tu menegaskan, kato Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Barang siapo, kato Abu Bakar Siddiq, yang berinfak 1 dirham. Di dirham itu adalah kapiang pitih perak, dinar kapiang pitih ameh. Barang siapo yang berinfak 1 dirham, kato Abu Bakar Siddiq, fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, di hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mako kato Abu Bakar Siddiq, ado seseorang itu nanti batampek di dalam sarugonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek tu mako urang Timur Tengah tu, apak-apak, jangan Jazirah Arab nan tu. Apabilo tibo 12 Rabiul Awal, nyo cari nyo orang yang pandai manyusun sabuah buku tentang Nabi Muhammad, bahkan nyo rela mengorbankan ratusan juta asalkan bisa membukukan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalun manga-manga awak kini lai. Awak paliang-paliang mambaok jamba ka surau, malam minum kopi. Iyo batua itu? Basadakah beko agak 250 ah. Iyo dak? Atau tangah 200. Kalau urang Jazirah Arab itu, urang Timur Tengah itu, nyo korbankan ratusan juta. Asal bisa mancaritokan, mambukukan tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dalil yang pertama. Dalil yang kaduo, kato Sayyidina Umar bin Khattab, wa qala Umar, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Barang siapo, kato Umar bin Khattab, yang mengagung-agungkan, ni tantu dek awak yang mengagungkan ko. Kalau tasabuik musajik aguang tu kenek apo gadang? Ado lu musajik aguang ko kenek? Hah? Nan tasabuik biaso musajik aguang tu kan gadang. Iyo nah? Jadi barang siapo yang membesar-besarkan, yang mengagung-agungkan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mako kato Umar bin Khattab, mako sesungguhnyo seseorang itu telah menghidupkan akan Islam. Terjalinnyo ukhuwah Islamiyah, terjalin kembali silaturahmi dengan Maulid Nabi ko, apak-apak dan ibu-ibu, terjalinnyo persatuan dan kesatuan awak. Iyo tu apo indak? Iyo tu apo indak? Buliah kito caliak di rantau-rantau. Apabilo satu organisasi memperingati Maulid Nabi, organisasi lain datang basamo-samo. Contoh kok PKDP nan mambuek, contoh di Riau yang ado di Riau, Kota Pakanbaru yang mangadakan Maulid Nabi, PKDP Dumai tibo, Duri tibo, Bengkalis datang, Ujuang Batu tibo, Rokan tibo, Kampar tibo. Jadi, memperingati Maulid Nabi itu adalah terjalinnyo tali silaturahmi di antaro awak. Terjalinnyo ukhuwah Islamiyah, kuat persatuan kita. Kalau bagi-bagi daerah ka ilia itu, apak-apak dan ibu-ibu, kalau bulan Maulid ko tibo, iyo kan? Datang bulan Maulid nyo tampek manjalang ipa jo bisan. Di siko, bah. Takah itulah. Awak Maulid badikia, dijalang ipa jo bisan. Dibuek lamang agak 30 batang. Diasiangan kenek-kenek anam batang untuak ka surau bisuak. Nan 24 beko dibagi-bagi kumah bisan awak. Di siko di takah itu. Alai lah ya. Mas. Di nan kenek-kenek diasiang tu ka surau. Nan gadang-gadang dibawo kumah bisan awak. Nan kenek-kenek ko bungkuihnyo ko bandiri, kiro nyo baju kajai di kabeknyo ko. Dak balen-len gitu dah. Ah, kalau nak kumah bisan ko bagiah rambu-rambu juangan. Nah, tu kasuruah nah, apo urang labiah-labiah pambungkuih lamang kumah bisan tadi tu. Apo kabek tu kajai ndak tigo. Iyo, betul tu? Ah. Ah? Apo samo kecak tu? Tapi jarang nan samonyo. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katiko mangatokan, kato Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kato Sayyidina Ali, barang siapo, man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil iman. Barang siapo, kato Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang menyebut-nyebut atau yang mengagung-agungkan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju minad dunya, tidak keluar seseorang itu dari dunia, ndak ka kalua awak dari dunia, dak, mukasuiknyo mati atau isdek. Ndak ka kalua awak dari dunia tu, ndak ka bapisah nyawa dari tubuah, kato Sayyidina Ali bin Abi Thalib, illa bil iman, kecuali dalam keadaan beriman kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan kito mintakan itu salamo ko. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Itu doa awak salamo ko. Kan iyo? Ya Allah, ya Tuhan, hidupkan aku, ya Allah, dengan iman. Hidup kito dalam keadaan beriman kapado Allah. Dan matikan aku nanti, ya Allah, dalam keadaan beriman kapado Engkau. Dan kumpuan ambo nanti, ya Allah, sarato orang-orang yang beriman. Dan masuakan nanti ambo ka sarugo, ya Allah, beserta orang-orang yang beriman kapado Engkau, ya Allah. Sebab target akhir kito di ateh dunia ko. Apo target akhir awak? Target akhir kito adolah sarugo. Iyo toh? Tu target akhir awak sarugo. Iyo ingin masuak ka sarugo? Masuak narako lai amuah agak sabanta niang dek? Hah? Ka sarugo lai amuah bana jo awak dek? Ka narako ndak amuah singgah agak sakijok mato dek? Lansuang ka sarugo bana jo dek nyo? Walaupun sumbayang tingga, bampok rajin, puaso ndak ajan, ti lansuang jo ka sarugo. Sidang jamaah yang dirahmati Allah, itu dalil tentang memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang kaduo, jumhur ulama mangatokan, memperingati kelahiran Nabi Muhammad itu hukumnyo sunnah. Iyo, ndak? Sunnah. Jadi, di antaro kito yang sepakat, yang setuju bahwa memperingati lahir Nabi Muhammad tu sunnah, kalau kito peringati dapek pahalo, kito yang sepakat pun ado juo pro dan kontra. Masalah apo Tuanku pro kontra? Masalah pelaksanaan. Masalah caro kito memperingati. Kenapa pro dan kontra? Sebahagian mangecekan cukuik berdakwah sajo. Sebahagian mangatokan, maulid badikia tu mubazir, buang-buang je nyo. Jadi, masih ado pro dan kontra tentang pelaksanaan caro memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagian mangecek maulid badikia tu buang-buang. Sabab bamacam-macam caronyo, Bapak dan Ibu-ibu. Yang penting, kato Imam Syafi'i, "Wa amila ihsanan." Waktu memperingati lahir Nabi itu, kito mengamalkan amalan yang baik. Kalau badikia tu, kan nan dibaco salawat. Iyo toh? Yang dibaco seluruhnyo menyanjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma di awak ndak pandai je dah waktunyo. Ado bahaso Arab itu nan dibaco dek ahli zikir tu, apak-apak dan ibu-ibu. Jadi, masih ado pro dan kontra di antaro kito yang sepakat bahwasanyo Maulid Nabi itu hukumnyo sunnah, ado yang pro kontra masalah pelaksanaannyo. Sesuai kecek guru kito tadi. Dengan apopun kito laksanakan, baiak itu dengan caro salafal anam, baiak dengan caro berzanji pakai rabana, baiak dengan caro berdakwah atau tabligh akbar sajo, isinyo adolah bukti kecintaan kito kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pernah sahabat batanyo ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, mata wajabat lakan nubuwah, ya Rasul?" Wa qal, "Wa adamu bainar ruhi wal jasad." Di mako penting bana kito peringati Maulid Nabi tu, apak-apak dan ibu-ibu. Ah, kato sahabat ka Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ya Rasul, mata wajabat lakan nubuwah, ya Rasulullah? Bilo engkau dinabikan oleh Allah? Bilo engkau dinabian Tuhan, ya Rasul?" kecek sahabat. Nabi manjawab, wa qal, Nabi manjawab, "Wa adamu bainar ruhi wal jasad." Kecek Nabi, "Aku dinabikan oleh Allah. Aku dinabikan oleh Allah," kata Rasulullah. Pado waktu itu, Adam masih tagaletak dalam sarugo. Adam masih tabujua dalam sarugo. Masih berpisah roh dengan jasad, kata Rasulullah, "Aku telah dinabikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Picayo apo indak? Oi, picayo apo indak? Kalau ndak picayo, nanti. Mau manyabuik lo je. Ndak picayo, nanti. Jadi kecek Nabi, "Aku dinabikan oleh Allah." Pado maso itu, Adam masih tabujua dalam sarugo. Masih bapisah roh jo tubuah. Alun iduik Nabi Adam lai. "Aku lah dinabikan Tuhan," kecek Rasulullah. Lai picayo? Lai yakin? Kok lai yakin awak, buliah batanyo ka guru awak. Ado dalam kitab Dardir, ado tu. Dalam kitab Nurul Zalam pun juo ado. Ah, kato Allah ka Nabi Muhammad, "Ya Muhammad," kecek Tuhan, "alun sanang hati engkau lai, ya Muhammad? Aku jadikan engkau nabi yang pertamo dalam bilangan takdir," kato Allah. Memang batua Adam nabi nan dahulu, tapi di pengutusan yang pertamo engkau, ya Muhammad, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Picayo apo indak? Picayo apo indak? Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai takana di awak, mungkin pernah guru awak manyabuik ka awak, mansejarahkan kapado kito nan basamo. Dahulu Adam kan basalah dalam sarugo. Lai takana jo lai? Lai. Apo nan dimakan Nabi Adam? Buah khuldi. Kecek Allah ka Adam, "Ya Adam, la taqraba hazihi syajarah." Jan diampia-ampia nan sajar ko, Dam. Kalau engkau hampiri, ya Adam, get out. Barangkek dari sarugo. Dek lamak rayu tukang ganduah, batuka gadang jo nan ketek, batuka baruak jo cigak, main buah lo sikua karo. Dek lamak kicuik buah buluah, lupo badan ka takapik. Abih miang dek barisi, abih gali dek galitiak, Adam tamakan buah khuldi. Tacampak ka ateh dunia. Manangih di ateh batu salamo 300 tahun. Dek doso mamakan buah khuldi ciek. Awak duian nan tak bamintak, nan dibaok anak awak pulang pukua 5 pagi, lah uleh nan awak antak dayahan. Oi. Oi. Jam 5 pagi anak awak pulang mambaok duian. Alah uleh nan abih di awak. Lah banyak. Iyolah banyak. Ari tu ari awak manangih minta ampun ka Tuhan. Iyo, ado tangah duo ari. Eh? Oi! Lai ado manangih minta ampun kapado Allah, duian nan tak bamintak tu nan awak makan. Manangih awak? Ndak ado, ndak ado. Ndak ado. Paliang-paliang tu lah gadang anak amak, eh, lah pandai mambaok duian ke pulang. Bisuak cari cek enak deh, baok pulang deh untuak asam duian deh. Satu buah khuldi dimakan Adam, 300 tahun lamo Adam manangih dengan doso nan ciek nan dikarajoan Adam. Ditimbang-timbang doso awak lah bara banyak, eh, apak-apak dan ibu-ibu. Doso kito manusia ko iyolah sambuah sangaik. Iyo, ado awak malawan ka suami awak. Lai, ndak buliah masuak sarugo lah. Sia nan malawan ka ampulai, ndak buliah masuak sarugo lah. Sabu Nabi baca, kecek Rasulullah, "Ayyuma imra'atin matat wa zaujuha anha radin dakhalatil jannah." Bermano perempuan itu meninggal dunia, kata Rasulullah, samaso hidup inyo mandapek rida suaminyo, patuah dan taat ka suami, wa ata'at zaujaha, nyo patuah ka suaminyo. Dapek rida suami waktu hidup, nanti masuak sarugo, kecek Rasulullah. Jadi, kok taat awak ka suami awak, ka ayah anak awak tu untuak mampatayang jalan ka sarugo tu. Jan malawan-lawan ka ayah anak awak, anak disuruah karajoan je lah. Salagi di ateh rel Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, kalau ndak dapek reda suami, dek ndak patuah dan taat kapado suami, nanti ka narako bahumbanan. Di awak jan cubo-cubo malawan ka kami laki-laki ko, bahayo awak tu. Contoh, itu contoh, eh. Lah, tangah ni. Oi, tangah ni. Suami awak nyo pulang di sawah, atau nyo pulang di ladang. Nyo pulang jam 4.30 patang ari. Cewek di jinjiang, tajak di sandang. Iyo, batua? Sudah tu awak dalam mangacau gulai di dapua. Dalam mambagian lauak goreng di dapua. Ah, kecek ka awak, Nor. Yo, pado kan siko Nor je lah. Kecek suami awak tu ka awak, Nor. Ah, jo. Onde, aku ado masiak bana dek ko, jo kopi sagalai lah. Kecek suami awak tu. Bali kopi sagalai. Ah, kecek awak jawek. Eh, ndak nampak awak karajo di, Pak. Kecek awak tak. Lado ka digiliang, gulai ka dikacau, ko samba ka dibagian, tu mah aia angek takangkang di sinan. Tu mah buek surang dek aneh. Manga mambalak-balak urang tu, awak badoso gadang. Lai tadanga ko? Eh? Awak badoso. Saelok tu manyuruah awak, Nor. Bali kopi sagalai, Pak. Ado awak kecek awak mah bakarajo, cak awak namo, Mak. Ndak nampak awak bakarajo, dia, Pak. Masamba ko, Pak, kalau tu atah darah, ya, tu, mana, no, buek gini, kan? Buek surang, kan, salahnyo. Awak badoso gadang. Understand? Ha, lai picayo? Lai. Ah, sudah lai. Alah awak, bali kopi sagalai. Alah awak atan dakek duduak tu. Rupo e buah mandaun-daun. Labak lah taba. Samba beko ko kangih lo ko, ha? Anu kecek awak, "Ja, tolong angkek kain di bawah sabanta ko, ja, labek beko ko basah beko." Kecek suami awak tu, "Dah latiah bana beko ni teh malai." Suami awak tu ndak badoso doh. Kita layan doh. Nah, kalau mak iye nyo. Nah, nah. Danga elok je. Ingat. Alah, awak buek anak iye dek patuah ka suami namo e. Tadi minum aia ko buah mandaun-daun, labak ndak tangguang taba. Dah nak kecek awak jo. Ai kau jan labek, tolong bangkik kain di bawah sabanta tu, Mak. Kecek suami awak, "Dah latiah, dah malai bana di kau nyo." Namuah tu, suami awak tu ndak badoso doh. Ndak tantu dia babasahi indak. Nah, pokok suami awak tu ndak badoso doh. Pokok kami awak kawa suruah-suruah, yo alun lai. Nyo sabab nyo badoso rumah tanggo tu batampek-tampek, mandeh. Ndak salah badoso je dah. Kalau awak disuruah suami ndak amuah, badoso. Kalau suami awak suruah ndak amuah, suami ndak badoso doh. Ndak bakalo tu. Nyo batampek-tampek doso tu. Tapi pulo, nah, ni. Tapi, urang rumah ndak sumbayang dah. Kalua ndak bajilbab, selalu membuka aurat. Lalu suami membiarkan, ndak ditunjukan caro sumbayang ka urang rumah. Ndak dididik baa caro sumbayang. Ndak diperingati kalua rumah, baso ndak buliah ndak bajilbab. Suami membiarkan istri tidak sholat, membuka aurat keluar rumah, dia biarkan. Badoso ndak awak kalau ndak sumbayang? Kalua rumah ndak bajilbab, badoso ndak? Badoso. Awak badoso, suami pun sato badoso. Paham? Jalan? Sebab kewajiban suami itu mendidik istri. Lalu suami awak ndak sumbayang dah. Bahampok rajin. Asal mimpi awak malam ka BT pagi dipuga. Lah mimpi malamnyo. Rupo nan pulai ko candu baburu lah, Pak. Muncak Rajo namo, ado Muncak Rajo daerah awak lai. Ado dia. Di kampuang ambo Sungai Limo sabuah lah Muncak Rajo tu. Ah, inyo pakai anjiang sukuan. Anjiang apo? Itam. Si Rocky namo. Iyo ndak? Si Rocky namo anjiang tu. Jadi, nan ado ko mimpi malam. Ja. Ah. Awak mimpi tadi malam tu. Ha tu, si Rocky lapeh. Dikaja babi tu, dapek bana patang maliah babi ko dek. Ah, mati babi ko. Iyo bana mimpi kau tu, iyo bana. Nyo langsuang pai nyo lai. Nyo pai, yaitunyo di Honda sabanta. Dipasangnyo yaitunyo 1107. Tu apo tu? Oh, nyo anjiang 11, babi 07. Tu apo, eh? Apo nan dia? Kok sebut itu apo lah, Bun? Kecek apo dia, apo? Ah, dipasangnyo 1107. Rupo patang ari, ndak itu nan kalua. Kalua patang ari 3207. Anak kecek, kecek lalu kau, kau ni batu-batu mimpi kau lah. Tiba indak pulo. Tu lah kalua itu tu lah. Yo awak lu sudah, dia jo lah pai, eh. Lu sudah mahalok, ha. Nyo si Rocky tu tibo di sinan dia jo, nan babi tu lah digalung ula dahulu. Ah, si Rocky tibo, anak ula tu barangkek. Oh, kalai, sabananyo mah aku sabuik dari tadi, ah, patuik lah nan kalua tu 3207, ula 32, babi 07. Apo carito lah? Kuda dia awak dek suami awak, kepiang manang bete tu, awak tarimo apo indak? Oi! Ayah anak awak sudah manang bete. Diagiah awak kepiang sudah manang bete tu, batarimo tu apo indak? Oh, ai, ai. Iyo bana, Pak? Iyo bana, no? Oh, yo tantu beko tu balai dah, yo. Ko balai dah, no? Ari balai atau balai sosaiak lah, Mak, ah. Ari balai diesek ka dapua bawang tingga limo je lai. Luak tukai tingga tigo, gayam sapinggi, bareh punah. Ayo dah. Sudah tu lai, bamanuang-manuang awak ari pukua 12. Disalang kepiang urang, kepiang indak ado untuak ka balai lo ni. Baa awak ka balai, sado lah abih di dapua. Pulang suami awak 1:30, sudah luhua. Nampak awak dia bingung, tu dek a tahu namo e ko. Oh, paniang lah nampak dia kan. Bana ka paniang kecek ayah pulo, ibalai kini kepiang balanjo ndak ado. Ditahu e saku e. Ah, ko ambiak di kontek sangah ko ah. Balai lah. Kepiang ado, mujua ni mimpi ko patang kalamari. Oh, tarimo tu apo indak? Oi. Oi! Batarimo tu apo indak? Lah mulai agak lungak indak. Aku dibaco panjang tu, kan? Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, suami awak ndak sumbayang, suami candu bahampo, lalu awak biarkan suami ndak sumbayang, badoso apo indak? Iyo, badoso. Nan doso suami ndak dapek doso jo awak. Ndak merembes ka awak. Sabab awak ndak wajib mandidik suami awak. Paham tak? Ah, jadi sabuik ndak samo baik tu, ah, berarti kalamak di tuanku je tu. Awak suruah damuah ti badoso awak. Weh, suruah damuah ti ndak badoso, eh, kalamak di tuanku je tu. Nyo tampek-tampek lo doso ko. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Lanjutkan. Nah, bulan 2 nanti. Pemilu bulan 2 nanti. Sidang jamaah yang dirahmati Allah. Lalu Adam manangih di ateh batu salamo 300 tahun. Doso saketek yang dilaksanakan Adam, tacampak ka ateh dunia 300 tahun lah maminta ampun kapado Allah. Adam dapek ilham sepotong doa dari Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Itu doa dah. Dibaco doa tu sapanjang ari oleh Nabi Adam. Ya Allah, ya Tuhan, ambo lah badoso ka diri ambo, ya Allah. Ambo lah maniayo diri ambo sorang, ya Allah. Wa illam taghfir lana, demi jikok Engkau tidak mengampuni doso nan ambo buek, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, ambo taniayo, ambo rugi, ya Allah, ya Tuhan. Kito yo banyak badoso kapado Allah. Iya, jan pernah kito putuih aso kapado rahmat Tuhan. Jan awak, yaitunyo, beranggapan doso den lah banyak, ndak ka mungkin ko doh lai Allah mengampuni doso den. Tak boleh selaku hamba Allah seperti itu. Lai namuah doso awak sabanyak pasia di lautan, sabanyak daun di rimbo. Kalau kito batua-batua minta ampun kapado Allah, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Katokan, ya Muhammad, kato Allah, ka sia, hai ambo Aku yang balabiah-labiahan dalam badoso. Satiok hari badoso kapado Allah. Satiok waktu badoso kapado Allah. Lah batanang bagunjiang, lah batanang bagunjiang. Ado jawab tu? Ado indak je lah. Alah, urang-urang nan bacarai jo urang pulai gara ado muncuang awak. Ado? Mangaku je lah. Ado? Ko indak-indak mah. Jan putuih aso ka rahmat Tuhan. La taqnatu min rahmatillah. Jangan putuih aso kapado rahmat Allah. Walaupun doso tu banyak, jan putuih aso. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Allah akan mengampuni bara banyak doso nan kito karajokan. Sebab, innahu huwal ghafurur rahim. Allah tu pangampun. Allah tu maha panasiah kapado orang yang lai kasiah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo doso lah banyak-banyak, ndak bahaya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dibaco doa tu di Adam, tapi Allah belum merespon doa Adam. Lah sakian banyak, sakian acok diulang Nabi Adam, Allah belum respon. Tantu respon ka awak. Belum menanggapi doa Adam. Belum mendengarkan doa Nabi Adam. Ampia Adam ko putuih aso, apak-apak dan ibu-ibu. Adam teringat kapado sesuatu. Mako disambuang dek Adam ko doa satanggak lai. Ah, kecek Adam doa satanggak lai. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad lamma ghafartali. Ambo caliak dalam sabuah kitab yang banamo Mafahim Yajibu An Tusahhah. Di sinan tu Adam manambah doa. Ya Allah, ya Tuhan, kecek Nabi Adam, aku maminta kapado Engkau, ya Allah. Ambo mamohon kapado Engkau, ya Allah, kato Nabi Adam, bihaqqi Muhammad, dengan keberkahan Muhammad, ya Allah, tolong ampuni doso nan ambo karajoan, ya Allah. Ampuni doso yang ambo buek, ya Allah, dengan keberkahan Muhammad. Lah ado Muhammad ko balun? Oi, lah ado mamak ko balun. Kalau ndak ado mangareh, cubo dah ado. Alah ado mamak ko balun. Ah, wakatu wirid disabuik dek guru awak tu. Iyo, Bang? Wakatu wirid ko mangaji tu. Itu mangko ado awal, ado akie, ado zahir, ado batin. Dengan keberkahan Muhammad, ya Allah, ampuni doso nan ambo buek, ya Tuhan, kecek Nabi Adam. Tarang Tuhan mandanga. Ah, nan kecek Tuhan ka Adam ko, "Dam!" "Iyo, ya Allah." "Dima tawuang Muhammad?" Oi! Bibik tu lai. Ah, nan kecek Tuhan ko ka Adam, "Dam! Baa kok tahu engkau Muhammad, ya Adam? Dima tawuang Muhammad ko?" "Padohal," kecek Allah, "aku belum memberitahu kapado engkau tentang Muhammad." Tibo ko lah tahu dek waang dahulu. Dijawek oleh Adam, "Ya Allah, ya Tuhan, waktu Engkau manjadikan aku, ya Allah, daripado tanah, fanafakhta fi minar ruhika, ya Allah. Setelah itu, Engkau meniupkan roh kapado jasadku, ya Allah. Engkau tiupkan roh ka tubuah ambo, ya Allah, aku hidup. Setelah itu, ya Allah, wa rafa'tu ra'si, ambo angkek kapalo ambo, ya Allah. Fara'aitu, mangko ambo mancaliak, nampak di ambo, ya Allah, ala qawaimil arsy maktuba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nampak di ambo, ya Allah, di tiang aras, tatulih, "La ilaha illallah," itu Engkau, ya Allah. Lalu bergandengan dengan Muhammadur Rasulullah. Ambo di sinan tu sangaik yakin, ya Allah, bahwasanyo yang bernamo Muhammad ko, ya Allah, pasti istimewa di sisi Engkau. Pasti sakasiah-kasiah Engkau ka Muhammad ko, ya Allah. Ko ndak mungkin, ko ndak ka mungkin namo e basandiang jo namo Engkau, ya Allah, kalau ndak istimewa di sisi Engkau. Dek itu mangko ambo mandoa, ambo bao namo Muhammad ko, ya Allah, agar Engkau mengampuni doso ambo, ya Allah. Kecek Nabi Adam, lai jaleh tu? Lai jaleh? Ah, kecek Allah ka Nabi Adam, "Sadaqta ya Adam, engkau benar. Engkau benar, ya Adam. Memang sakasiah-kasiah Aku kapado Muhammad." Dijawab oleh Allah, "Ya Adam, laula Muhammadun lama khalaqtuka, ya Adam." Kalau tidak karano Muhammad ko, ya Adam, engkau tidak akan Kujadikan, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau indak dek Muhammad ko, Adam, engkau tidak akan Aku jadikan, kato Allah. Lai pernah mandanga urang muni badikia? Oi, lai pernah? Ambo wirid. Lai pernah mandanga urang muni badikia? Lai. Awak di Jokoto ko dikia awak ko muluik biaso, dikia tu tamaik siang apo tamaik pagi, yo? Ini macam-macam daerah ko. Kalau daerah Bawah Kambang, Bintuangan Tinggi, jo Ulaan, itu dikia tu pagi tamaik. Lah berarti pagi sakali tu, di siang masih ado sasanang aja lai. Makan sore juo. Makan sore juo. Ko siang ko bakayek, ko siang luhua, ko batalam siang luhua. Nan dikia tamaik pagi sadolah. Tu lah wirid, Ulaan, Bawah Kambang, Bintuangan Tinggi, nan tigo nagari tu duo tu. Iyo, bah. Nan duo kecamatan tu, itu adolah dikia lah barati pagi subuah sadolah tu. Di siko kan badikia siang. Iyo, dibaco tu dek urang Syiah tukang dikia kiro-kiro jam 2.30 sore. Dibaco tu. Kalimat, pakaro Muhammad itu, kalau indak karanonyo Muhammad, kato Allah, Adam, engkau ya Adam, tidak akan Aku jadikan, kato Allah Subhanahu wa Taala. Itu dari urang Syiah mambaco kiro-kiro jam 2.30 atau jam 3 sore. Sabalun dikia Ahmad Muhammad. Hadzan nabiyyul ladzi laula jalalatuhu lam yakhluqi khalqa la jinna wala basyara. Memiliki panjang dia. Hadzan nabiyyul ladzi laula jalalatuhu lam yakhluqi jinna wala basyaran, jinna wala basyara. Jam 2.30 sore, coba. Pernah tadanga atau pernah? Ini dua mana pernah itu? Atau tadanga mungkin lai, tadanga indak. 2.30, coba. Jam 2.30 sore, apa cuba? Apa salawat? Ini Nabi, yaitunyo Muhammad. Laula jalalatuhu. Kalau tidak karanonyo Muhammad, kalau indak karanonyo Muhammad, apa-apa tadi, Ibu-ibu? Lam yakhluqi, tidak akan Allah jadikan khalqa, akan makhluk jo awak-awak nak kado. La jinna, dan tidak pulo jin. Wala basyara, dan tidak pulo manusia. Ah, itu nan dibaco tu dek urang Syiah padikia, katiko muluik awak badikia. Understand? Jaleh? Ha. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuanku, iya, kok iyo Muhammad tu lah ado sajak dahulu, eh. Pernah ndak awak batanyo salamo? Kok iyo Muhammad tu lah ado sajak dahulu, eh. Baa kok sampai yang malahian Siti Aminah? Baa kok sampai nyo barado di rahim Siti Aminah? Pernah ndak awak batanyo salamo? Pernah ndak? Oh, mandanga adonyo. Muhammad tu lah ado sajak dahulu, eh. Baa kok sampai nyo ka sulbi Abdullah? Sampai tibo di rahim Siti Aminah. Baa sabana, eh? Nyo lah ado dulu, eh. Baa kok ndak batajun je dari langik, yaitu nyo 571 Masehi tu dek aja. Waktu bulan Rabiul Awal 571 Masehi tu batajun di langik, asal hanya, apo ndak bisa di Allah? Bisa. Tapi itu mustahil bagi Allah. Ndak batak karajo tampek, yo. Apo ndak bisa Allah kini ko manurun Nabi dari langik? Bisa. Pernah ndak batanyo awak salamo ko? Baa kok sampai ka rahim Siti Aminah? Baa kok sampai ka sulbi Abdullah? Padohal, nyo lah ado jadi sayi. Pernah batanyo? Dek tu mangko, Bapak dan Ibu-ibu, nyo maulid badikia ko memang perlu ado pencabaran. Ko indak nak kasado, sakurangnyo ado. Iyo kan? Sebab nan mudo-mudo ko supayo nyo tahu baa nan badikia tu, ado generasi penerus awak. Kalau indak, dahulu kan indak. Ditanyo nan mudo-mudo malabai. Ah, nan badikia tu, nan dibaco tu, anggap je lah, kalau tanyo tu, awak madiang dak? Yakin je awak madiang dak? Kini ndak amuah madiang tu doh lai. Ndak amuah yakin-yakin kecek awak je tu. Perlu penjabaran, perlu penjelasan kapado nan mudo-mudo, supayo ado generasi penerus awak, warih nan bajawek, pusako nan batolong, adaik lamo pusako usang, jan abih. Oleh karano itu, Bapak-bapak dan Ibu-ibu, baa mangko sampainyo ka rahim Siti Aminah? Baa kok sampai ka sulbi Abdullah? Ah, tu nan dibaco tu wakatu maulid badikia baco tu. Iduik je lai. Lai. Ah, baco tu. Lah ka balai. Ah, babaco tu wakatu maulid badikia baco tu. Tukang baco sia tu, tuangku? Guru awak tukang baco, ado badikia baco tu lah. Kadang-kadang basarah ko badikia, kadang-kadang guru-guru awak baco. Kiro-kiro jam 1.30 malam atau jam 2 malam lah paliang lamo baco. Namo tu rawi maulid, Pak. Iyo ndak? Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, "Kuntu nuran baina yaday Allahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Yusabbihullahu ta'ala dzalikan nur, wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Cuma wakatu maulid badikia, tantu bairama nan baco. Ndak mungkin baitu je dah. Kok ndak badikia awak rumah dah. Iyo kan? Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, "Kuntu nuran baina yaday Allahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Jangan lah. Kecil, jangan lalu. Ado mudo-mudo danga, ado mudo dikit danga. Kok ndak yakin awak, yo? Iyo, batua. Ah, pertahanan mudo dikit, pertahanan tu. Ditaranga awak, dibaco di guru awak nanti. Oi, ko disabuik tuangku sayi kiro. Iyo, babaco kiro. Tahu awak. Yusabbihullahu ta'ala dzalikan nur, wa tusabbihul malaikatu bitasbihihi. Nabi Ibrahim Al-Khalil. Jam 2 malam baco, yo. Pernah tadanga urang tu? Lai? Apa soal tu? Kecek Nabi, "Aku adolah nur yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bilo nur tu ado, eh? Qabla an yakhluqa Adam bi alfi am. Sebelum Adam dijadikan oleh Allah, babarapo ribu tahun dahulu, eh. Ado sabagian ulama bapandapek 2000 tahun. Ado sabagian pandapek babarapo ribu tahun, ndak tetong, ndak bisa manakok, eh. Bisa jadi 5000 tahun dulu Muhammad pado Adam. Bisa jadi 10.000 tahun dulu Muhammad pado Adam. Yang pokok babarapo ribu tahun. Baru Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, baa mangko sampai ka rahim Siti Aminah tu angko? Waktu Allah menjadikan Nabi Adam, Adam keluar daripado sarugo, tacampak ka ateh bumi, dititipkan Nur Muhammad tu ka sulbi Adam. Lai percaya? Lai percaya? Kok tak percaya, tidak masalah. Dari sulbi Adam, turun temurun, turun temurun sampai ka sulbi Nabi Nuh. Turun temurun, turun temurun sampai ka sulbi Nabi Ibrahim alaihissalam. Kuzifa bilan nur. Waktu Ibrahim dicampakan masuak api dek Rajo Namrud, salai bulu Ibrahim pun tidak terbakar. Kaki dikabek, tangan dikabek. Tapi kabek tabaka, nan kabek ko manempel ka kulik apo indak? Oi, nan kabek tu manempel ka jari Ibrahim apo indak? Iyo, manempel. Kok dikabek kaki, kok takanai kain dikabek, berarti kabek manempel ka kain. Iyo toh? Nan kabek tabaka Ibrahim, salai bulu je, salai banang je, kainnyo takunang. Kalau kain lakek tapanggang tu, batu lanjang lah, tu kalua. Tapi ndak tapanggang salai banang juo apo-apo dari bebo. Salai bulu pun tak terbakar. Karano Ibrahim manganduang Nur Muhammad. Ah, kecek guru-guru awak dahulu. Kalau dipertahankan bantuak Muhammad ko dek awak, indak ka disingguang-singguang api narako awak doh, apak-apak dan ibu-ibu. Itu guru manyampaikan ka awak waktu mangaji. Lah kurang nama kuat. Dari sulbi Ibrahim, turun temurun, turun temurun, sampai minal aslabit tahirah, sampai kapado sulbi nan suci-suci. Kapado sulbi nan suci-suci, kapado ilal arhami zakiyatil fakhirah, sampai kapado turunan rahim nan suci-suci. Lai ka mungkin lo gak ati tu induak jo ayah Nabi masuak narako? Oi, ado lo kaji kalua kini tu di YouTube. Kok acok je YouTube awak, ado picayo lah tu. Buliah cari tu caliak lah, tapi batanyo ka guru awak, aja diponis langsuang je. Kok ado nan tak cocok raso, eh? Yang mangganjal di pikiran awak di YouTube tu, dek tu mangko paralu baguru. Oi, lai jaleh tu. Jaleh diponis je tu. Dicaliak tu, oh, iko ko lah ustaz lah kuliah di Arab, bana mangecek tu. Rupo kaji ungku di kampuang ko lah salah salamo ko kiro, eh. Kecek, eh. Kok ado nan kurang jalai, nan mangganjal di pikiran, nan tak tasuo kaji di guru awak salamo ko, tanyoan ka guru awak. Jan diponis je sorang. Tanyo ka guru awak. Nan baguru ko ka urang, ndak ka HP doh, ndak ka TV doh. Ka ma baguru, Pak? Ka urang. Nan di YouTube tu kan urang lo tu, ko iyo urang, tapi kan bisa batanyo ka urang. Dek tu mako hati-hati awak jo media sosial. Di ko ado nan kurang jaleh, tanyoan ka guru kito, bapak-bapak dan ibu-ibu. Iyo kan? Lai ka mungkin gati induak jo ayah Nabi masuak narako? Adi kecek ulama tu, nan itam-itam siko tu, kapalo botak tu, jangguiknyo panjang. Iyo nah, namo Wahabi namo, eh. Nyo Wahabi tu dasarnyo dari timur Arab tu. Namo daerah Najd, namo daerah tu. Iti Madinah saketek tu. Dari timur Arab, di sinalah lahianyo nan Wahabi tu. Partamo bana, eh. Iyo, batua? Nah, jadi, nyo manyabuik baso induak jo ayah Nabi ko kapia. Nanti inyo masuak ka narako jahanam. Deh, iyo bana tega sangaik. Awak picayo lo awak tu? Yakin lo awak tu? Ado yakin-yakin lah tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadi, dari Nabi Ibrahim sampai ka sulbi nan suci-suci, terakhir kapado sulbi Abdullah. Terakhir kapado rahim Siti Aminah. Hamil Aminah, yaitunyo 9 bulan. Kok dibaco ciek-ciek tu, apak-apak, ibu, lamo sudah awak dia tu. Iyo ndak? Dibaco lo kini ko bulan partamo datang Nabi Adam, nan kaduo datang Nabi Idris, nan katigo datang Nabi Nuh mangecekan, "Ya Muhammad, eh, ya Aminah, ka engkau kini lah hamil 3 bulan mah Aminah," kecek Nabi Nuh. "Yang ado dalam rahim engkau, Aminah, adolah matohari dunia, ya Aminah. Yang ado di rahimmu ini, ya Aminah, adolah nur, cahayo, ya Aminah. Kok lahia anak ko nanti, Aminah, tolong agiah namonyo Muhammad," kecek Nabi Nuh. Sambilan nabi nan tibo bapasan kasambilannyo, bahwasanyo agiah namo anak engkau nanti Aminah, yaitunyo Muhammad. 9 bulan Siti Aminah tu hamil, apak-apak dan ibu-ibu. Tapi aneh, eh. Oi, babeda. Aminah tu manganduang 2 bulan, ndak ado maraso, yaitunyo aia ludah lo petai-petai je. Kalau awak, Pak? Hah? Awak kalau jolong manganduang tu aia ludah petai-petai apo indak? Ah, indak, namo maidam, ah. Bareh dibao tigo ganggam ka ma pai. Di ma duduak bamaham juo. Di ma duduak bamaham juo. Sabab bamacam-macam pangidaman awak ko mandeh. Ado nan lamak di kadondong mudo. Ado nan lamak di, itunyo puntuang sabun. Ado nan lamak di bawo suluah. Iyo, bamacam-macam kiro-kiro induak ko, Pak. Malasai lo induak ko dipikia bana. Barek baban, banyak derita, banyak masalah. Dek tu mako induak ko, Pak, jadi berang-berangan ibo awak die. Eh? Sudah tu lai, manganduang induak-induak 9 bulan. Ko mah awalnyo, kawan? Kalau manganduang 9 bulan tu awak mandeh kok tagak luruih ni nampak jo ampu kaki awak lai. Kan indak? Ah, Siti Aminah nampak jo ampu kaki. Lalu Siti Aminah tu manganduang paruik e ndak malodeh ka muko doh. Kalau awak kan malodeh ka muko. Kecek gaya Cek Dibuah lah bagaya kan. Main ko Cek Dibuah eh. Kok dicaliak induak-induak dalam manganduang, dima duduak sinan tamanuang. Bareh sabareh lasuang, lantiak e samo jo lantiak layang danguang-danguang. Lantiak ka muko, laduang ka pungguang. Tibo di malaian anak angok nan basabuang. Lah gadang anak nanti indak lo tantu di utuak. Manganduang 9 bulan deh, indak tangguang bareh. Iyo tu mandeh. Dima duduak awak sinan tamanuang. Wakatu malaian anak deh, raso ka putuih jantuang jo ati, raso ka bapisah nyawa dari tubuah awak. Iyo duo eh. Dek tu mako awak laki-laki jan beyang-beyang ka induak-induak. Karajo induak-induak ko ndak tamuek di badan e doh ko, di kuku ndak tamuek di badan, ndak baban di pikua, induak e. Laki-laki beyang-beyang juo. Kan iyo ndak? Tamuek tu, dek tu mako ambo ndak pernah beyang-beyang ka anak ruang ko, saba je nyo. Ko asin saba, ndak asin je lah. Mungkin garam murah kini. Agak asin saba lagi, ya. Aku amba gulai padia, mungkin garam tu maha. Ya, beyang-beyang awak ka anak ruang, awak ibo awak ni, induak, ya. Baju awak sambuak, piriang ka dibasuah, rumah ka disapu. Sagalo macam ka diawai. Iyo, bantuan doa. Lai talok dek laki-laki ko manukuang anak 2 jam. Ini doa. Talok dek manukuang anak 2 jam. Talok. Ah, itu mangko, eh. Paliang-paliang laki-laki ko manukuang anak, dek ko jadi mau patang hari, dia. Kan iyo lah. Dari panggilan, nah, ko dah, Mak, ko. Kota lah barasiah. Ayo, coba ajo. Tolong nukuang si Buyuang sabanta, awak ka mandi lo, Wak. Wak, den takah lapor, aku manggaduah den je salah, eh. Ah, lagi, lagi, lagi lah, eh. Ka mandi awak, nukuang anak ko. Ah, anak sia ko, anak buruak sia ko. Sainggo lupo di anak, eh. Tak tantu dia basuah anak, eh. Kok tadanga dia di induak, kalau tu, ambiak puntuang balapik, eh, dah anak, eh, tu, eh. Batanyo je, eh. Tapi payah awak nan salamo ko mandeh ka dibabaleh kini. Kan iyo? Ayo cian awak di Surabaya, di Jakarta, yo, Mak. Kepeang awak masuakan mamak sajuta satangah, agiah se awak 200, Mak. Agiah di mana? Yo, samo nah awak tu mamacik arek-arek, mangganggam taguah-taguah nan pituah. Samo kecek Nabi model ko, "Ka sia babuek baiak, ya Rasulullah?" "Ibumu." "Ka sia lai?" "Ibumu." "Ka sia lai?" "Ibumu." "Sia lai?" "Ayahmu." Kan iyo tu? Ka induak tigo, ka ayah ciek. Ah, piti-piti nanti alamat je bagi je dek awak je. Tigo ka induak, ciek ka ayah. Agiah je apak 200, Mak. Iyo, batua? Tadi babaleh payah awak nan salamo ko. Iyo, batua? Kok manganduang anak awak nan jaga awak tu sia, ayah, amak, eh? Amak, eh. Ayah ko dah pai lo di kau nyo, dah tagagak jo si Buyuang, tagagak jo Bagindo, gai. Iko pai lo, eh, jo sia jawi je rumah. Jo sia ayam, gai. Lah tapaso laki-laki tingga rumah. Bayar apo tu, kadang-kadang mau pe bulan lo. Dasar lah. Kama lapeh kaji dah, Wak. muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir. Terakhir, Wan. Lah manganduang Aminah 9 bulan, datanglah yaitunyo 11 Rabiul Awal malam ka-12. Oi, dingan, Wan. Aminah duduak di ateh janjang. Aia mato badarai-darai. Sabuik Musa Isa mangecekan, "Ya Aminah, patang Akaik malam Senin bisuak ko Aminah, anak ko ka lahia. 12 Rabiul Awal, ya Aminah." Lah tibo maso, ya bapak dan ibu-ibu. Beko malam anak awak ka lahia, nan takana di Aminah, ya Allah, ya Tuhan. Beko malam anak ambo ka lahia, ya Allah. Sia nan ka manolong, ndak ado sorang anak doh. Dunsanak nan kontan ndak ado, bapak dan ibu-ibu, awak ka malahia. Ari ka patang, ari ka malam. Tapi Allah dak sio-sio doh, bapak dan ibu-ibu. Ari ka patang, ari ka malam, janjang ka baelo, pintu ka batutuik, matoari ka tabanam. Tibo jo induak-induak matah rancak baduo urang. Anak kecek iyo itu nyo nan baduo ko, iyo ko mah Siti Aminah iyo. Engkau sia, ya Aminah, engkau ka baranak beko malam, kami baduo jadi bidan e. Ti uni sia, akolah ya Aminah yang banamo Siti Asia, istri Fir'aun laknatullah. Yakin awak tu? Yakin awak tu? Aminah baranak, bidan e Siti Asia, istri Fir'aun laknatullah. Ti uni sia ko, ambo lah ya Aminah, yang bernamo Siti Maryam, ibu Isa alaihissalam. Urang nan baranak ya Aminah nan tak bampulai. Ampulai ndak ado ti anak lai. Ado siko ko? Oi, ado siko ko? Indak bampulai ti baranak, yo? Baundi indak, batang kampia indak, nikah indak, batang salayar indak, bagoyang gadang indak, manjalang indak. Ati baranak, yo? Ado, ado? Ado. Aman ayam sorang juo, yo, tabian, yo. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Lah sanang pangana Aminah. Kito potong saketek, Bapak dan Ibu. Di ari 11 Rabiul Awal, kato Allah kapado malaikat Jibril, "Ya Jibril, iyo ya Allah, tolong sabuik kapado Ridwan." Di tantu Ridwan, namo sia tu? Namo malaikat panjago sarugo. Iyo, batua? Anak boleh sabuik ka Ridwan, ya Allah, sabuik ka Ridwan. Suruah bidodari tu malagak sadoalahan. Suruah bidodari bersolek, ya Jibril, turun ka bumi sadoalahan. Ada apa, ya Allah? Nanti malam kekasihku akan datang, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kato Allah kapado Jibril, "Ya Jibril, sabuik kapado saluruah malaikat. Malaikat langik turun ka bumi sadoalahan." Ado apo, ya Allah? Malam nanti kekasihku akan datang. Para anbiya-anbiya Allah, para wali-wali Allah turun ka bumi sadoalahan, Bapak dan Ibu-ibu. Kato Allah, "Malam nanti kekasihku akan datang," kato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahinggo lahirlah Nabi dalam sejarah menjelang subuah masuak. Yaitu guru Nabi kawan. Manjalang subuah masuak. Bidodari, para malaikat, para rasul-rasul Allah yang telah dahulu, para wali-wali Allah, tagak mananti sadoalahan. Ado itu mako pagi ari tu, bandeh, apak-apak ibu-ibu. Pagi ari tu waktu mako tagak sadolah. Guru-guru awak tagak, imam khatib tagak, labai pagawai tagak, urang sia ahli dikie tagak, laki-laki tagak, induak-induak lalok di balakang. Bari tagak lo, eh? Ha, iyo tu. Bari tagak lo, eh? Oh, lai. Ah, tagak pagi sadolah. Saelok-elok Nabi lahia, angan kato para malaikat, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika." Seperti yang kito baco pagi hari tu, apak-apak dan ibu-ibu. Tagak sadolah manyambuik datangnyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimulai dek guru awak nan duduak di tangah-tangah, nan batuo-an dahulu. Nan mamangga mauluik ko, apak-apak dan ibu, dimulai inyo nan mamulai dahulu. Pagi-pagi hari tu. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Iyo model tu, apak-apak ibu-ibu. Barang siapo yang maraso rindu ka Rasulullah, yang cinto kapado Nabi Muhammad, yang ado raso kasiah di ati ka Rasulullah, apak-apak dan ibu-ibu, waktu pagi hari manyanjuang-nyanjuang Nabi, manyambuik Rasulullah, tagak-tagak bulu kuduak, apak-apak dan ibu-ibu. Seolah-olah nyo marasokan kehadiran Nabi Muhammad di tengah-tengah nyo manyambuik datangnyo Nabi. Nyo marasokan adonyo Rasulullah basamo jo inyo. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nan mauluik ko kito buek, apak-apak dan ibu-ibu. Mauluik badikia tu dibuek dek ulama awak dahulu. Adolah mengobati raso rindu kito ka Rasulullah untuak samantaro. Iyo rindu awak ka Nabi Muhammad? Iyo sayo rindu ka Rasulullah? Diobati raso rindu awak dengan maulid memperingati lahir Nabi. Mudah-mudahan nanti, apak-apak dan ibu-ibu, raso rindu awak tu nanti kito batamu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan nanti, apak-apak dan ibu-ibu, dengan Nabi tu mangecek, "Ana sayyidu waladi Adam." Aku pemimpin anak cucu Adam nanti di akhirat, kecek Rasulullah. Mudah-mudahan kito termasuk orang yang diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan masuak sarugo nanti, apak-apak dan ibu-ibu, beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi, jan lupo, ndak amin-amin ciek je dah. Jan lupo pangka kaji tadi. Apa pangka? "Man anfaqa fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Barang siapo, kecek Abu Bakar Siddiq, yang berinfak 1 dirham. Oi, 1 dirham tu dah 1.000 rupiah dah lah, berapa? Ah, sinan berinfak 1 dirham, mangko kecek Abu Bakar Siddiq, di lahia Nabi tu, nanti tampek di dalam sarugonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai amuah masuak sarugo? Ambo lai amuah masuak sarugo, awak nah masuak sarugo di asuan-asuan kini, ambo sudah doh lai. Ah, itulah pengajian kito pado malam kini. Bukan tambilang mangulampai, tambilang panggali pakuburan, ambo mambilang bukan tando cadiak sarato pandai, sado nan tabilang memang untuak ka disampaikan. Caralah tajam Balando tingga di bawah yang mamakaikan. Adaik alah kok sarak lah lamo adonyo, tingga dek kito yang mengamalkan. Dicaliak zaman kini, apak-apak dan ibu-ibu, sakalai ambiak ka salendang, babawo anak turun mandi, jo adaik mungkin nan kito ko tamasuak jo ambo-ambo bek alang kapalang, kok jo sarak nan kito ko sangaik jauah, sakali surau langang waktu wirid bajamaah lah mulai langang. Iyo, batua? Cuman, panyampaian ambo panjang dan lebar. Waduh, kini ko nan tasaik ati awak, kasa taruih, kali lawa dek rimbang anak ruso mati talabiah, kok lawa tolong indak dunsanak tu matimbang, kok badoso kapado Allah, ampun nan labiah. Sasuai? Alhamdulillah disudahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.